Rongteke Hemari Ronghang arong amekar Robin Kro achor Renuka Lekthepi kesodet pen ajok rong isi tangka kachirungpi. Pini July tarik 8, ningkan 2024, 26 nong Duarbagori MAC a-constituency angkang Rongteke Hemari Ronghang arong amekar Robinson Kro achor Renuka Lekthepi kesodet pen ajok Hemari Ronghang arong arong isi rong arat Borsing Ronghang pinkhat ponsi rong isi tangka chirungpon pen tangka kepajirpon. Pirthe athak monit atum keso ke-un-e jongsi Arnam akanghon do lapu asonte paprang dunjoi muchotji sitame keso ke-un-e pen kepadai lok pulote medical treatment ansi jutlepji. Lasonsi Hemari Ronghang arong amekar Robinson Kro achor Renuka Lekthepi keso ajir dingklui anlo. Keso chainong bi vo pen chenglok kaprek kaprek ahormu anta chejorlaplo. Lapen hospital ta kahelo ta cheponsoklo sitame me-un-e pinlang. Lasi Rongteke Hemari Ronghang arong asar Borsing Ronghang ingjinsosi rong arat aphan pinkhat ponsi parumsi Robin Kro aphan tangka kerap pajir damlo. Sitame Robinson Kro achor Renuka Lekthepi keso birta achatai along ta paklang isi. Abatai batai lo kepaklang. Sitame local MAC anparta Education EM Richard Tokbi ta karjulongle pen ban ason pemandet. Birta achatai along ta paklang ponsoklo. Lasi Robinson Kro ta ningduklo, local EM ta donak panungkup ta mekri meklang pen chethanpon. Renuka Lekthepi aphan ke nonputa ahem asor pen chethanpon longlo. Atheke maduta kerap kavedet pen ajok keso kachelangji aphan non kesung thektik ang-ang si dolo. Lasi non abangke hamphang asong do-an lapen Karbi rong asar rong arat do-an setame labangso kesung along nangcherapdun tha pusi kachiningri padopon. Deithor pen Harson Ronghang report, All India 24x7 News.